družba, ženi nevesta, prijatelji, svatje, zdaj pa malo muske, malo žurke, znam je narobe spetan! One man band! Pozdravljeni, spoštovani svati, cenjena ženin in nevesta. Veste, zakaj rečejo ženin in nevesta? Ker ne vesta, kaj delata. No, takole. Eno romantično pesem imam za vaju od Dan D, za malo stiska se gre pa takole. Pusti, naj te nosi voda. Aha. Ej, starša od neveste sta iz Črne, pa obajte mi odnesel, pa... Ja, to bi bil pa prav črni humor. Kaj drugega, a? Dej. Gremo eno romantično, tako na poskok. Jan Plestenjak! Jan Plestenjak! Ja, takole, gremo takole. Dež naj pada, sam... Pustimo te slovenske, gremo nekaj, kar vsi poznamo, ne? Sava tiho teče, gremo skupaj. Model. Pa se sam Sava. Sej sam Sava, pa povej to bratrancu od neveste. Iz Snebar je doma, pobajte me zalil, 3 avte odnesla, pa nek s to vodo. Pa pol moram ful stvari črtati iz repertoarja. Črtaj. Ko bo padal dež, to pol ne. Naj pada zdaj dež na oslovom, ne? Sava šumi, je očitno problem. Preko Mure, preko Drave, pol mogoče reči tudi. Mogoče kaj bolj mednarodnega. Zacvetele jablane in hruške. Ej. Od neveste fotor ima ful velik sadovnjak v Beli krajini, letos poleti imel vse stolkl, komplet, stari dej. Štekam, ja. Okej, Breskvice, prelepe breskvice, to ne bo. So imeli breskve tudi, no. En hribček bom kupil, bom tr se sedil. Ne, škok tavžen trtim je stolkl, frankinje nimamo. Zrelo je, žito je žut. Strice tovče v Ukrajini, žito. Ok, torej brez vode pa brez hrane. To. Daj, gospodje, narobe petan! Tako je, hvala lepa, eno romantično za mlade poročence, takole. Prinesi mi rože. Nevesta je alergična na cveten prah, dejmo to, Ok. biti prijazni. Jaz ne morem več v temi živeti, jaz bi hodil na soncu, jaz bi hotel tebe. Stari, lih flet sta v Idriji kupila, no, pa tam ni sonca, depra. Ok, malo. Dej. Vse manj je dobrega. Od neveste, mama je gostinska inšpektorca in res ne vidi rada, da se norca delamo z njega foha, no. Ok, kjer komad pa lahko zaigramo, da nobenega ne užalimo?